Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, vikaris, pertua diaken, bage pe detaser, i ja pe kam ringan. Berikut enggo sikapken kami piga-piga cataten sermon khotbahta guna tanggal 27 bulan April tahun 2025. Si ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 8a, alu tema tubuh peduakaliken, ngaloken kegeluhen si mbaru. Dage man bandu teman-teman, si enda denga kam muat bagin i bas channel sermonta enda, ula lupa subscribe-ndu, gelah tiap-tiap ikirimken kami materi sermon si mbaru, muncul notifikasi i bas handphonendu. Bage pe ula lupa share, bagiken man teman-temanta si langa meteh, gelah reh teremna teman-temanta tersampat i bas kehadiren channel sermonta enda. Dage mari kekelengen Tuhan, sibenaken lebe alu ngoge Masmur 62 ayat si pewaluhken. Bagenda nina katana. Ia kap Dibata si engkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. E maka mari ka sioge ogenta si ibuat i bas Esekiel 11 ayat 14 seh 21, bagenda nina. Kata Tuhan seh man bangku nina, "O manusia si ermasap-masap, kalak si ringan i Jerusalem cakapken kam ras senina-seninandu, kalak Israel si sangana i bas pembuangen. Nina, 'Kalak buangen e enggo ndauh sainganna, maka ia banci ersembah man Tuhan i Jerusalem enda. Tuhan enggo mereken taneh enda man sikerajangenta.' Genduari turikenlah man teman-temanndu si ibuang kai si kukataken enda. Aku nge si mahanca ia ringan i tengah-tengah bangsa-bangsa si ndauh, dingen kupemerap ia i bas negeri-negeri si deban. Amin bage gia kidekah ia ringan i bas negeri inganna ibuang e, Aku nemani ia. E maka kataken man bana katangKu, Aku Tuhan si erdolat. Kataken man bana maka Kupepulung nge ia i bas negeri-negeri e nari, janah jenari Kubereken man bana mulihi taneh Israel e. Kenca ia mulih, harus maka iambekkenna kerina gana-gana si macik dingen si ciga ateKu si ijumpaina. Kubereken me man bana pusuh si mbaru ras perukuren si mbaru. Kuagui pusuhna si piher bagi batu, jenari Kusambari alu pusuh si patuh man bangKu. Kenca bage, ipatuhina me peraturen-peraturenKu, janah alu tutus iikutkenna perentahKu. Ia jadi bangsangKu, janah Aku jadi Dibatana. Tapi Kuukum me kalak si ersembah man gana-gana si macik dingen si ciga ateKu. Kuukum me ia erkiteken kai si enggo ilakokenna. Enda me kata Tuhan si erdolat." Seh jenda, e maka mari ka siogeken khotbahta si ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 8a. Si pemena. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana gelah ula ia ncekuraki kalak si deban. Tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si engkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erdandanken perbahanenta si mehuli, tapi erdandanken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si engkelini kita. Gelah erdandanken lias ateNa, banci kita rembak ras Ia, dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Seh i jenda kekelengen Tuhan. Bagi sebalna kekelengen Tuhan sibenaken lebe arah latar belakang ogenta si ibuat i bas Esekiel 11 ayat 14 seh 21. Jadi si pemena kekelengen Tuhan, asum bahanta enda isuratken, kepe terjadi me pembuangen nandangi kalak Israel. Sementara lit denga kalak Jahudi si tading i Jerusalem erkiteken ia la ikut ibuang. Jadi gia enggo terjadi pembuangen, la kerina kal kalak Jahudi enda iangkut bage. Jadi lit denga si tading i Jerusalem. Erkiteken si e me maka kalak Jahudi si tading denga e erpengakap maka ia me umat pilihen Dibata si tuhu-tuhu erkiteken la ikut ia ibuang. Justru bage ka pemahamenna. Ia me umat pilihen si tuhu-tuhu, senina-seninana si ikut ibuang lang. Ia erpengakap keamanenna terjamin erkiteken ia tading i kota, i ja Rumah Pertoton si Badia ipajekken. Kalak si tading e erpengakap maka kalak si iangkut guna ibuang erkiteken ia enggo ibuang Dibata. Jadi ia erpengakap teman-temanna ndai maka ibuang, lanai nge ate Dibata ngena bage. Ia enggo ibuang Dibata, enggo itadingken Dibata, ras melket ntah pe najis i kuta kalak. Jadi enda banci sinin ayat 14 seh 15. Si peduaken. Tapi justru sebalikna si ipeseh Esekiel i bas bahanta enda ndai. Ia nuduhken maka kalak buangen e pe, kalak si ikut ibuang e pe, umat pilihen Dibata kap, labo si tading ngenca umat pilihen Dibata. Kalak si ibuang enda pe umat pilihen Dibata kap si tetap iasuhina. I ja pagi ia jera ras nadingken penembahenna man gana-gana, ibaba Dibata me pagi ia mulihken ku negeri kalak enda. Enda banci sioge ayat 16 seh 18. Dibata nandangi mpelimbarui ia kerina ku bas hubungen padan si mbaru ras ia, ras namaken ku ia roh si mbaru si erbahanca ia nggejap sura-sura Dibata terbagesen. Janah kalak si ngelawan sura-sura Dibata iukum me, nina i bas ayat 19 seh 21. Man kalak si tading i pembuangen, janah ndauh arah Rumah Pertoton, Dibata jine me si jadi Rumah Pertoton man bana. Oke, jadi dagam kalak Jahudi, dagam pusat kinitekenna ma i Jerusalem, i Rumah Pertoton. Jadi kalak si tading i kuta si ndauh, ndauh arah Rumah Pertoton, iakapna maka ia enggo ndauh ras Dibata. Tapi sekalenda Dibata sendiri ngatakenca maka, "Aku me si jadi Rumah Pertoton man bandu." Bage. "Aku langsung Rumah Pertoton man bandu." Enda banci sioge ayat 11 seh 16. Terlebih enggo lit padan Dibata guna mbersihken ia arah penembahen berhala. Mpepulung ia mulihken ras mabai ia mulih ku taneh perpadanen. Dibata nandangi mpelimbarui perpadanenna ras mereken man bana roh si mbaru i bas pusuhna, mbuang pusuh si batu-batun, ras mereken bana pusuh si patuh. Enda banci sioge i bas pasal 11 ayat 19. Alu bage, kalak enda labo rasa lalap tading i taneh pembuangen. Dibata erpadan ngulihken kegeluhen rohani i taneh perpadanen man bana. Enda me lebe ia i bas ogenta. E maka mari siperdiateken khotbahta si ibuat i bas Titus 3 ayat 1 seh 8. Si pemena, Titus 3 mekatep kal ibereken judul Ingetlah Enda. Enda mekatep judulna. Si peduaken, ayat 1 seh 2 risiken pedah. Ingetlah guna ndalani kegeluhen si patuh ras mehuli. I bas bahasa Junani ipakena kata hupomineske. Hupomimneske. Si terjemahenna e me, persingetilah lalap ntah pe persingetilah terus-menerus, ras ula erleja-leja. Kalak Kristen si ikepkepna guna mehamat ntah pe patuh alu meteruk rukur kerina kalak, khususna kalak si erjabaten ntah pe berwenang. Kai maka perentah enda penting? Erkiteken adi sioge Titus 1 ayat 12, Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kalak Kreta enda perbual, bage kepeken. Ni ada kam Titus enda erdahin i Kreta, i Pulau Kreta. Kalak Kreta enda nina, erpalasken Titus 1 ayat 12, perbual. Bali ras rubia-rubia si merawa, berarti da kam karakterna enggo me terkenal kurang mejilena. Informasi enda nuduhken man banta uga karakter kalak Kreta. Adi sibandingken ras kalak si deban i bas propinsi Asia, kurang patuh kalak enda nandangi hukum. Adi sioge 1 Timotius 2 ayat 1 seh 3, mereken alasen man banta uga maka kita harus ertoto nandangi penguasa, janah i jenda makna ketaaten lebih mendasar iajarken. Si peteluken, nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Ntah pe bahasa Indonesiana siap untuk setiap pekerjaan baik. Adi kalak Kristen ipindo gelah patuh ras tunduk nandangi penguasa saja, tentu kegeluhen Kristen murah kal salih jadi pasif. Titus la mpelepas si enda terjadi, tapi isingetkenna kalak enda guna nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Enda pesan Titus man kalak Kreta. Si peempatken, katakenlah man bana gelah ula ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Bahasa Indonesiana, janganlah kamu memfitnah siapa pun, suka damai, lemah lembut, dan rendah hati terhadap semua orang. Enda pesan man kalak Pulau Kreta. Kerina si tertulis enda e me kebujuren si jadi biak kalak Kristen. Si la sekedar sopan santun, tapi rehna arah penandai diri ras kalak si deban bagi si niajari Kristus. Si pelimaken, ayat 3 nina, "Ingetlah ise dirindu ndube." Alu ngoge Titus 3 ayat 1 seh 2, kerna uga biak kalak Kreta, e maka Titus sengaja ningetken ia maka biak dosa e pernah la ndauhsa arah ia. Biak dosa e pernah la ndauhsa arah ia. Alu bage maka kita harus terus-menerus ipersingeti, gelah tetap tedis i bas ingan si seharusna, e me i bas dalan Tuhan. Si peenemken, sebab kita pe nai, enggo ikatakenna, sebab kita pe nai, mungkin lit kalak erpengakap maka kalak Kreta si liar marenda, janah mesera kal ngaturkenca enda, lanai bo banci robah. Kepe banci denga iselamatken erkiteken perkuah ate Dibata. Si pepituken, nina nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Titus i jenda ngajuk kalak Kreta guna ngataken bujur kerna uga Dibata enggo ngobahken geluhna, ras alu meteruk ukur ngakui maka pendahin Dibata jine kap si erbahanca si e kerina. Pewaluhken. Ayat 4 seh 8. Ingetlah keselamaten si mbelin si rehna i bas Dibata nari. Asum kita nggeluh i bas situasi si igambarken i bas Titus 3 ayat 3, la lit nari si banci nelamatken kita seakatan kebujuren ras keleng ate Dibata. Ia leben enggo ndudurken tanNa ope kita ndudurken tanta baNa. Keselamaten si ialoken kita labo erkiteken perbahanen bujur si enggo silakoken. Reh ku gereja la nelamatken kita. Ertoto, ngaku dosa la nelamatken kita. Melumbar mere la nelamatken kita. Ngoge Alkitab la nelamatken kita. Kerina perbahanen mehuli i datas enda e me perbahanen mehuli si luar biasa, tapi la sada pe nelamatken kita. Sebalikna, perkuah ate Dibata me ngenca si ngasup nelamatken kita. I jenda Dibata jine lalap si jadi pemerakarsa, ras ialoken e kerina ope lit si terbere kita man baNa. Pesiwahken. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Tindaken guna nelamatken kita e lalap iprakarsai Dibata. Kita enggo leben ngalo ope kai pe lenga terberekenta baNa. Alu bage maka, teologi Kristen ipalasken ku bas kasih karunia. Alu bage maka, etika Kristen ilakoken erpalasken ucapan syukur. Jadi, endam dasarna maka teologi Kristen ipalasken ku bas kekelengen, erkiteken kepe, la lit sitik kal pe usahanta si ngasup nelamatken kita. Perkuah ate ngenca nelamatken kita. E maka kekelengen Tuhan si petetap ukurta, ngataken bujur, bersyukur, e kap maka etika Kristen bersyukur, erkiteken kai? Adi labo kita iselamatken, la mungkin kita selamat. E maka labo banci lang pengataken bujurlah pebue i bas pusuhta. Endam kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga cataten kerna sermon khotbahta si banci ipeseh kami, mbera-mbera cataten enda lit gunana man banta kerina, mejuah-juah man bandu kerina.